Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Tande bien. Kounya nou gen pi bel son ki deyo, and c'est un package Zazou Logic Pro Kompa Sounds guys. Tande bien guys, si vous gen Logic Pro ou besoin son sa yo guys. Nou gen pi bel son solo, son accompagnement nan package ça. Si vous avez créé beat, vous avez besoin ça. Si vous avez joué live, vous avez besoin ça. Même si vous avez joué dans l'église. So ça me peut le faire guys. M'vle pour nous tendre son yo, tendez bien pour nous ka ouais qui qualité son nous gagne pour Logic Pro. Oui, nous gagne son pour Modx6, nous gagne son pour un pile l'autre qualité bagay, Main Stage 3, JV1080 VST, but son sa yo bel en pile. Tenez bien. So tenez bien guys. Tenez bien guys. Tenez ça guys. On voit qui l'autre son nous gagne guys. Nous gagne pile l'autre son. Nous pas prêter sur un seul gain son solo. Nous gagne pile l'autre son. Tenez ça guys. Ça c'est son Zazou Logic Pro. Oui. Et qui l'autre son solo nous gagne? Tenez ça. Qui l'autre va nous gagne? Tenez ça. Tenez ça. 1, 2, 3. Oui, on continue. Ça qu'a fait guys, c'est Roland Blasé. Listen, ou pas qu'à jouer compas, ou pas qu'à commencer jouer compas si ou pas gen bel son compas, si ou pas gen bon son compas, bon keyboard, bon VST, bon son dans oreilles, guys, ou pas qu'à faire rien sans ça yo. C'est peut-être ça si vous avez 𝒂𝒚𝑘eyboardschool.com, vous avez joué toute qualité son pour toute qualité keyboard, toute qualité VST. Listen, nous avons son pour Modx6. Just cliquez Kompa Sounds. Nous avons son pour Logic Pro. Nous avons son pour Main Stage 3. Nous avons son pour Guitar. Nous avons son pour toute qualité bagay. Nous avons son pour JV1080. Ça c'est un nouveau bagay nous fait avec Zazou solo. Son pour JV1080. Avec ça, pi bel son nous gagne. Pi bel son nous gagne guys, c'est son pour Logic Pro. Si vous gagnez Logic Pro, nous gagnons son pour ça. Si vous avez besoin de son pour compa, dans 𝒂𝒚𝑘eyboardschool.com. Après ça, nous offrons un pile bagay. Nous offrons 70 bits pour $12. Nous offrons coup compa en créole. Nous offrons coup louange pour l'église. Toute qualité bagay, drum kit, tout bagay vous besoin. Si vous avez besoin d'apprendre compa, faire beat, n'importe qualité bagay, à 𝒂𝒚𝑘eyboardschool.com et vous avez joué son pour compa. Oui, nous avons un pile son guys. Attendez. Moi, mais ça pour des commercial. On va toujours tendre. Regardez, guys.
So tande son ça c'est une moi mais un pile tout. But tande ça guys, regardez. Et nous avons un pile son sax, un pile son accompagnement après ça. Pile différentes qualités sax. Pile différentes qualités son solo. Ouais. Et puis belle son moi-même c'est son guitare yo. Tenez son guitare ça, regardez. Nous avons pile son. Et même si on va jouer pour l'église, nous avons son pour l'église tout. Ça pas seulement son pour faire beat, mais c'est son pour jouer dans n'importe situation. Moi mais son ça yo pile. Ouais, différentes qualités piano nous gagne, même mon piano salsa nous gagne là. Guys, nous gagne son beaucoup même moyen son accompagnement yo, but just connaît nous gagne tout son important. Tout son important pour accompagnement. So guys, in a Kompa Keyboard School, wap jwen tout son sa yo. Rollin Blase, signing out.